Kristong daratang ing Pasku, pane yang masaya ing tau, mengabus dintang ya kekatamu, babie yang maligayang pusu. Balik keti Kapampangan, magsadyang pananaman ya, sigla ring sulupalean king dalan, tatambak kaibe kapayapan. Maligaya, maligayang Pasku. Maligaya, maligayang pusu. Tuwing atyu king pusu, tune maligaya ing Pasku. Maligaya, maligayang Pasku. Maligaya, maligayang pusu. Tuwing atyu king pusu, tune maligaya ing Pasku. Kaluluan mu mabandi, sana ing manatili. Buwan pati ing ugali, matulaya ing ari ning ari. Maligaya, maligayang Pasku. Maligaya, maligayang pusu. Tuwing atyu king pusu, tune maligaya ing Pasku. Maligaya, maligayang Pasku. Maligaya, maligayang pusu. Tuwing atyu king pusu, tune maligaya ing Pasku. Maligaya, maligayang Pasku. Maligaya, maligayang pusu. Tuwing atyu king pusu, tune maligaya ing Pasku. Tuwing atyu king pusu, tune maligaya ing Pasku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king malmung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Yabie tala pu king kekatamung panalangin king misang iti ring makatuking intensyon. Para king kapasalamatan dari Adolfo Garcia, Ana Marie Garcia, Constancio family, Romeo and Lea Sunglao family, Randy and Lenny Manese, Ramil and Lean Manlutak, Rafael and Hazel Manlutak, Rap and Camille David, Bong and Tek David, Pereras and Miage family, Nobio and Serrano family, Manding and Marisa Saagun, San Juan Nepomuceno Youth, Marla and Joel Giao, Teresa and Allen Vitug, Salcedo and Tantenco family, Manabat and Santiago family, Tony and Tessie Salonga, Alena family, Rica Kayanan, Jewel Cabalya, Syra and Asriel Kayanan, Romeo and Presaida Praires, Ernesto Yalung, Renier and Lea Montemayor, Juliet Lagason, Dondon and Valerie De Leon, Bebet and Joanna Langit, Ricky and Joyce Simon, Baby Dare, Joel and Desiree Dare, Payumo family, Malonzo family, Lusung family, Gomez family, Soriano family, Saagon family, David family, Francisco and Juliet Yuson, Lucia Serrano, Gertrudes Mariano Cruzada, Vitug family, Fresnosa family, Joel Tamtangco, Patrick and Ruth Guevara, Vicente Regala, Juanita Regala, Marvin and Cheryl Regala, James and Margie Sutpin, Dave and Maricon Stewart, Brian and Marlene Leiter, Joseph and Cecilia Inco, Ando and Josie Ginto, Gian and Nini, Raimundo Alan, JR Giao, Roel and Katrina Diwa, Lucy Mercado, Ayan and Feli Mendoza, Rudy and Sylvia David, Almario and Sikat family, Bong and Rowena Kayanan, Narciso and Leslie Manyalak, Susing and Merly Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Sapimuar, Jesus and Yoli Tayag, Jeffrey and Joshua Tayag, Jacob, Jesselyn Jacob, Jackson, JC Lakap, Manuel Epipania, Doc Mike Lisa, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Aime, John John, Yoli, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago Tantenco, Eric Deutsch, Santiago family, Pangan family, Roms, Paul, Christian, Ashley, Kylen, Claire Santiago, Rachel and Rixie Infante, Rizel and Christian Manlutak, Janice Carmona, Abelina Santiago, Pilar Ocampo, John Paulo Wico, Joan Gamboa, Josefa Sason, Jenalyn Biray, Jay Sason, Ernesto Dabu Sr., Francis and Edith Dabu, Jason and Baby Jane Narido, Jimmy and Ersley, JR and Kate Dabu. Para king kayadwanan dari Apung Usta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Kate Villa, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Andrea David, Consuelo Mendoza, Princess Serrano, Joseph Gosum, Francis Minerva, and Jomar Kiambao, Delphine, Risa Anasco, Tina Dizon David, Orit Obstain, Leonelo Wenceslay, Jordana Mesetti, Luz Culala, Marcel Cuenco, Nancy Furigay, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Cañonero, Elen Romero, Francel Santiago, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Estrelita Soriano, Danilo Dizon, Amado Ramos, Ricky Lusung, Richie Rivera, Teresita Mendoza, Danilo Dionisio, Connie Esguerra, Desmond Malik, Angelina Nicolas, Melinda Sambili, Dominga Barbo, Ernesto Mendoza, Romeo Cancio, Euprasia Valencia, Romeo Datu, Annalisa Vitug, Ising Romero, Salvador Mina, Enedina Bituin, Alisberto Pineda, Sitang Santiago, Cristeta Regala, Edna Alonso, Edgar Garcia, Marcela Gamboa, Clarita Gosum, Jill Bordeus, Jobert Gosum, Vicente and Juanita Regala, Leo and Cristobal Sicharing, Jen Ferrer, Felix Dizon, Gloria Dizon, Junjun Datu, Catalina David, Romeo Manabat, Lara Cortez, Apung Tina Yuson, Maribel San Juan, Jonah San Juan, Iona San Juan, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Ezekiel Manuyag, Marcelo Datu Jr., Randolph Iray, Ireneo Canlas, Epipania Liangco, Melchor Reynaldo, Cristina David, Eji Tantenco, Rafa David, Tita Gosum, Precious Ann Santiago, Paul Crisanta, Pay and Kir Santiago, Zenaida Repuela. Para karing kaladua da ri Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takesi, Ernesto, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Bernardita Bituin, Miguel, Pasencia, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Umbilina, Pido, Ronnie, Jesse, Nuring, Among Popong, Dominga, Pedro, Milagros, Catalina, Ernesto, Berta, Marivic, Ernesto, Rowena, Ines, Maria Teresa, Maria Teresita, Lamberto, Anita, Alberto Senior, Aurora Juana, Florentino, Roque, Macaria, Herbacio, Teodora, Felix Senior, Purita, Carlos, Juanita, Poldo, Ulita, Eduardo, Paulito, Marlen, Romeo, Vicente, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Paulina, Feliciana, Macario, Alfredo, Adelaida, Macario, Flora, Emmanuel, Enerosa, Turla, Ben, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Jeffrey, Baby Angelo, Ignacio, Pasencia, Basilio, Juana, Arsenio, Benjamin, Jennifer, Basilio, Escolastica, Maximo, Raymunda, Monsignor Pablo Diaz, Daniel, Romeo, Noel, Juanito, Gloria, Maria, Conrado, Virginia, Basilio, Nida, Edilberto, Rosario, Francisco, Maria, Dominador, Veneranda, Poleng, Jose, Susana, Nestor, Silvestre, Eduardo, Reynaldo, Conchita, Rodolfo, Riel Mungkal, Romeo, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Teresita, Alfredo, Lucila, Ronel, Zoilo, Catalina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Asterio, Flordelisa, Guillermo, Usto, AD, Tito, Lourdes, Bernardo, Aiden, Leonila, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Lauriana, Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Ernesto, Ertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Angela, Abelardo, Rolando, Abel Senior and Junior, Rosita, Rafi, Bonifacio Senior, Kenneth, John, and Jimmy. Policarpio, Josefa, Alfredo, Alejandro, Elizabeth, Josefa the Second, Maria Aurora, Beda Benedicto, Father Pedro Capati, Father Santiago, Father Santiago Guanlao, Alexander, Maria Veronica, Miguel, Maria Juliana, Monsignor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Barbara, Domingo, Severa, Narciso Senior, Iluminada, Roger, Renit, Divina, Lamberto, Jesusa, Lotlot, Joseph, Ramon Ricafort Junior, Jose, Candelaria Jose, Lorenzo, Angela Pecson, Lorenzo, Antonio, Ramon, Purificacion, Carmen, Jesus, Carlos, Niña Lorna, Cirilo, Apolonia, Josefa, Everita, Ricky, Justin, Teodora, Juana, Oscar, Marcelina, Ofelia, Ertrudes, Fidencio, Nicasio, Francine, Maria, Ponsing, Beth, Edgar, Pising, Dedeng, Pentong, Nitang, Solid, Goyd, Annalyn, Nower, Atring, Severo, Apung Nena, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Ricardo, Pasita, Rolly, Ronaldo, Sherwin, Berlin, King Paulo, Arnold, Virilio, Antonio, Lucila, Remedios, Greg, Freddy, Rita, Rufino, Albertini, Justin Angel, Teofila, Conrado, Erlinda, Pedro, Remedios, Delia, Lourdes, Juan, Ventura, Carolina, Jose, Pending. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Para king kapasalamatan da ri Mariana Lapid, Rico and Lourdes Penequito, Mike and Juanita Floriano, Ryan and Jen Ronquillo, Tess and Gemma Mendoza, Merlito and Elizabeth Del Rosario, Reddy, Ritz and Zia Gosum, Dennis and Rosemary Gosum, Marie and Maureen Coliera, Willie and Vanessa Gosum, Mandy and Benjur Vitug, Norberto Vitug Jr., Elena Villares, Michael and Michael Miguel, Reynaldo and Asuncion Vitug, Fernanda and Erickson Vitug, Ana Mikey and Ayla Daag, June and Juliet Sigua, Lisa Mariano, Dondon Asuncion, Robert and Merly Arcilla, Emmy and Beth Gabriel, Robbie and Joan Gosum, Hugo Gosum, Albert and Ludi Sason, Albert Sason Jr., Joseph Nelson and Elena David, Clayton Batak, Gio and Bernadette Lapid, Elijah Lapid, J.R. Jonah and Juan Angelo, Samuel Regalado, Lito and Melda Regalado, Doy and Marita Alfonso, Efren and Baby Alfonso, Bong and Marley Guevara, Dois and Becca Nulud, Maria Pangilinan, Joseph, Ruby and Micah Cuenco, Narsing and Julie Coronel, Jesse and Kit Tayag, Rodolfo and Rosario de la Cruz, Christina Alborsen, Remedios and Otto Bubik, Robert and Luna Serrano, Gregorio David. Para karing kaladua da ri Corazon Demetrio, Isabel, Pedro, Enaro, Jose Rizal, Emmanuel, Serafin, Lolita, Eddie, Melchor, Puring, Josephine, Ernesto, Tobias, Corazon, Ricardo, Mila, Noel, Tikang, Ramon, Francisco, Josephine, Filemon, Norma, Bernardo, Guadalupe, Amable, Rodolfo, Corazon, Rosita, Rosana, Lamberto, Laurentino, Arceli, Sami, Marina, Gina, Marcelino, Milagros, Rolando, Alfredo, Jimia, Rosalina, Orlando, Trinidad, Salvador, Consolacion, Pedro, Petrosinia, Teodoro, Adoracion, Enriquita, Taling, Ben, Dencio, Felipe, Minang, Orlando, Angelina, Veronilla, Francisco, Maria, Enedina, Ezequiel, Marcelo, Virinia, Vivencia, Pablo, Fortunata, Victoriano Senior and Junior, Francisca, Pedro, Josefina, Alejandro, Benita, Lucila, Dionisio, Mark, Melencio, Perdi, Lazaro Senior, Reina, Ida, Toribio, Maria, Daniel, Melania, Lorenza, Maxima, Alejandro, Trudes, Andare, Felix, Visitacion, Veronica, Alfredo, Benito, Ancha, Juana, Pablo, Reina, Chantel, Marciano, Daniel, Purita, Pablo, Florencia, Nena, Nelson, Santiago, Leonida, Apolinaria, Pedro, Edwin, Cindy, Conching, Martin, Domingo, Manuel, Gloria, Jimmy, Rosalina, Lamberto, Emily, Josefa, Maria, Ignacio, Lucila. Para king kapasalamatan da ri Aris and Tess Osorio, Jerry and Rosalyn Navarro, Lito and Mercy David, Kens and Kay David, Kevin and Pam David, Kanoha and Bernard Sibug, Sunny and Rima, Paul and Isa, Leo and Camila Gintu, Edward and Micah Princess Ponyo, Fidel and Irma Angeles, KR and Chris Eugenio, Tomas and Ira Angeles, Jerry Apino, Pedro Ocampo Senior, Cristina David, Arsenia Evangelista, Maria Cortez, Crispin and Rose Cortez, Silvestre and Rosario Cortez, Greg and Agnes Cortez, Seng and Weng Bustos, Lani Yuson, James Akihiro Yuson, Sai Lord Yuson, Ray and Tess Vitug, Errol and Kate, Gerald and Kiara, Loy Calma, Mick and Lita Ocampo, Teresita Elizan, Arcelita Ocampo, Cynthia and Frances Garcia, Jomar Alfonso, Mike and Lee Ocampo, Titus Parbo, Michelle Emily Calma, Irene Calma, Nino and Elaine Calma, Winston and Jenna Ocampo, Waylee and Midel Mendoza, Ashley Mendoza, Nino and Michelle Esguerra, Arnold Kayanan, Romeo and Tita Lumanog, Isabelita Sugisawa, Erica Limanog, Michael Bodin, Divina Roque, Gabayron family, Joseph Alan Between, George and Remy Rilloraza, Lulu and Edgar Competente. Para king kapaldanan da ri Romeo Carlos, Emily Bitug, Reynaldo Del Pilar, Edith Layug, Pepito Garcia, Ising Calma, Pedro Ocampo Sr., Andrew Gonzalez, Jose Kayanan. Para king special intention da ri Jeffrey Celso, Kobe Bitug, Albert and Michelle Gonzalez, Jeffrey and Dorothy Valerio, Romeo and Mercedes Ocampo, Rod and Eileen Ocampo, Minette and Nathaniel Kayanan. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, tahimik ta pu saguling kilalanan at pasalamatan ing ganaka at pakalulu ning Dios para kekatamu ngan. Kilalanan la at pasalamatan deng mialiwang grasyang pagkalub na pu kekatamu at karing familia tamu king aldo-aldo pamibie-bie tamu. Tahimik tayu pu saguling pasalamatan ing Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Ginung Jesus, alang angga ing lugud mu at ganaka para kekami ngan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, e ka sasawa at susukung mamakalulu kekami. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, buri mung iyawa mu kami king ganaka mu para karing aliwang tau. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, itubud me ing Anak mu, ban ikabus ing mabilug a ketawan king upaya ning kamatayan. Ike sana magmasusi king panyatang nang Kristo anting tau, lalu keng makapakirake king kayang divinung bie. Kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Inyang i Ana, ayawat na ne king susu i Samuel, tiki ne king Silo. Magdala yang metung a torung 3 banwa tua, 36 a litrung arina, at metung a lulanan ating alak. At dela ne ing anak na king bale ning Ginu karin king Silo, agyamang anak ya pamu. Kaybat deng kinatat ing toro, dela re ing anak kang Eli. Nganang Ana, "Mayalang galang na ku mu pu. Aku pu itang babaing makatalakad, siping yu at manalangin king Ginu. Oyni pu ing anak a inawad ku king Ginu. Pekiramdaman na pu ing inawad ku keya. Ngeni, aku naman pu pagkalub ke king Ginu. Kabang mabie ya, suyuan ne pu ing Ginu, at samban de karin ing Ginu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Magsiyaya ing pusu ku king Ginung kanakung Talapagligtas. Magsiyaya ing pusu ku king Ginung Matula ku uli ning Ginu, pauli na migwagi ku. Ngeni, kalyan ku la ring kakung kasalang, matula ku uling linigtas mu ku. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung talapagligtas. Simbut na la ring mayupaya, dapot pasiknangan na la ring mayna. Detang mabsi, ila naman ngening makiupa, balang mangan, kabang ding danupan, ngeni mabsi no man. Pitu ya ayanak ing babaing baug, at magdusa ya ing babaing dakal a anak. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung talapagligtas. Ing Ginu ya ing kakua king bie at magkalub ye. Malyari na kata ngan paten at malyari na kata ngan biayan. Malyari na kang gawan kalulu o mabandi. Malyari na kang ibaba o itas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung talapagligtas. Itatas na la kabilyan ding kalulu, at iligtas na la ring atyu king pamangailangan. Pakiluklukan na la karing marangal a tau, at babie ne karela ing marangal a tronu bilang karelang mana. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung talapagligtas. Meka keni, o Ari, ding sablang bansa, pagmulan ning pamisan metung at kasalpantayanan ning kekang Iglesia, iligtas me ing meto a ketawan a kekang lelangan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Nganang migsalitang Maria, ing pusu ku pupurian ne ing Ginu, magsaya ya ing kaladua ku uli na ning Dios a kakung talapagligtas. Uling e na ku kelinwan, akung maluka nang alipan. Manibat ngeni ausan da kung mapalad ding sablang tau, pauli ning mangaragul a bage a depatan na kanaku ning mayupayang Dios. Banal ya ing lagyu na. Kalululusan na la ring makitakut kaya, karing sablang mituki-tuking lahi. Inatyat ne ing mayupaya nang takde, at simbulat na la ring mangatas a lub karing kapalaluan ning karelang nasa. Bigsak no ring ari ibat karing karelang trono, at ding atyu king kababan ilang tinas na. Pepakabsian no ring danupan karing mangayap a bage, at pepalakwan na lang alang darala ding mabandi. Tiparan na ing pengaku na karing pipumpunan tamu, at dinatang ya ban saupan ing Israel a balen na. Pepakitanan neng pakalulu i Abraham ampon ding sablang lahi na. At inabayanan neng Maria i Elizabeth kilub da ring atlung bulan, kaybat na nita minuli ne. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? At masaya tamu't maswelu tamu, atyu tana naman kening malualas tamung tennis court, nung nukarin mas dakal la pu reng mipagyu kekatamung e lapit-lapit. Pasalamat tamu pu karing atlung M. I Brother Mok, Brother Mark, ampo i Brother Miko, na inayus de pu ing kekatamung sound system na bengi, miras lang anggang alas 11 yata, baka kanita pu makapagmisa tamu pu keni kilwal. At dakal mu naman pu salamat karing kayanakan, ding Samji, reng media group, ding anak nang Santiago, ampo ring gang servers, deng knights ampong maidens, at maligwa da pung inayus deng luklukan na bengi mu rin pu, kaybat na ning misa kening pisamban. So, mayap a abak pu kekayu ngan, mayap a oras pu karing gang sinaup, at maswelu ta pung miyabe-yabe tang pasibayu ngening kayabakan. Okay. Ninu pung mekakumpletu na? Pilan ta nang aldo ngeni? Pitung aldo? Pitu. Ninu nang mekapitung simbang bengi? Tas yu pu ring gamat yu. Pagmaragul yu. Okay, very good. Ninu pung meka-absent nang maski metung mu? E ku pu marine. Okay mu pu ita, intindian tamu. Okay, etung. Ninu mekapag-absent Adua nang aldo. Ala? Okay. Ninung ngeni pasinimba? Kapitu ta na ngeni ko pasinimba. Okay pu. Okay pu. Pota pu kanung mititipun la reng kekatamung kayanakan, ing pisasabian da, YouTube, Facebook, Wi-Fi. Potang mititipun la reng manang, ing pisasabian da ring artista. Eliza Soberano, Probinsyano, o luma no reta. At potang mititipun la ring makatua, nang pisasabian da, sakit da, panulu da, ing bawal. At potang mititipun la ring taung mitmu king grasya kalupa na ning Birhen, nang pisasabian da, ing kayapan at ganaka ning Dios king bie ra. Ini pung dalit nang Maria, metung yang pamipasyag ning ganaka, kayapan ning dakal nang gewa ning Dios para kaya. At potang ating pisasabian, maralas daragul, dodobli, daragdag ing pisasabian. Alimbawa, reng kayanakan, potang mitipun-tipun la, e mu YouTube, e mu Messenger, pati reng fake news, lulub la at no karakal deng matsurang maling e tutung balita. Potang reng manang ilang mipagtsismisan, balu ne ing tsismis, bulati ya mu, potang tsismis de, magineng ubingan. At potang deng matua ilang misasabi, e na ka bisang mangan, gaganakan mu ngan inggang bawal, inggang e pwede, e na ka bisang tumwa man. At potang deng mitmu king grasya, ilang misasabi, dodobli at daragul, daragdag ing kayapan na ning Dios. E mu kabud midagdagan or sabi-sabi mu ing kayapan na ning Ginu, ali pu. Kikilalanan da na talagang ing gagawa na ning Dios karela, marakal, maragul, mag-multiply. At nanu pung mayap a balita ing sasabian nang Maria kekatamu kapamilatan niting dalit na? Balu yu pu king Latin, ing aus kening dalit nang Maria, Magnificat. Magnificat. Original translation na pu, "My soul magnifies the Lord." Magnificat, buri nang sabian, balamu lalon me king lenti. Magnifying lens. At potang lalon me king lenti, daragul ing kayapan at ganaka na ning Dios. At iti pu ing mayap a balita kekatamu. Mumunan dili. Ing ganaka, parati yang daragdag at daragul. Ing ganaka e me alimitadu. Ing ganaka e mu pwedeng sabian, para kanini mu, ali pu. Bisa ka o ali, darakal ya, daragul ya, ing ganaka. Mag-multiply ya. Dinan da ko pung konkretong alimbawa. Deni pung kekatamung talataid. Megumpisa la pung mamalis mu ketang kubu. Aba, aburi-buri da ing ganaka da. Ngeni, balang Sabadu, mititipun la, maglinis la kening gulut ning pisamban tamu. Ba, big multiply ita. Ngeni balang Sabadu, e la mu mamalis, e la mu maglinis, magdala lang merienda. Mamangan la, kalibutnan na ning pamaglinis da. E pa miyari ita, aburi-buri da, magdala no ngening panugtuan, magmerienda la, kaybat manugtu la. E pa yari ita, magplanu no pung pagawang kusina karin, keni no tuknang, keni no manuknangan. Ita makanyan? E miyapigil ing ganaka, talagang daragul ya at dodobli. Den man pung kamadero. Balu ku pu inyang megumpisa la ren, apulu la reng imahen da. Ngeni pu, anyang mig-exhibit lang, Marian exhibit keti kekatamu, inyang milabas sa Disyembre. Nung e ku la pinigil, maygit nong dinalan deng imahen da. E tinuknang karin, mirampulayanan ku pa. Atin na kung imahen ngeni, malagu yang dili ing imahen ku ning Birhen at mainggit la. Siyempre, kumontra i lights kanini. Anggang pu ring lights tamu, Diyos ku. Kanita karitak da reni. Anyang pinita ku la, mebawas la. Ngeni darakal na no na naman pu. E la mu mag-serve keni king pisamban, mag-serve la anda ating pamangan, mumuna lang diling mamangan. Sa mga ganaka. Biru mu pu, biru mu pu. Mengari pu ing lugud na ning ima. Nung atin yang 10 anak ing ima, e na ne man pipitna-pitna ing lugud na para karening 10 anak na. E ya division ing lugud, ali ya pu. E ya man addition ing lugud, multiplication ya ing lugud. 100% ing lugud na bie na king metung, 100% kening adua, 100% kening, makanyan ing lugud. E me atikup, e me asalikut. Luluwalas ya, dodobli ya, daragdag ya. Anggang pati ring makapadurut, miyawa la king ganaka. Amen? Amen. At ali mu ing ganaka, pati ing tula, pati ing kayapan, luluwalas, lalaganap. Maging maluwalas ka pakiramdam, maging maluwalas ka panlalawe king bie, potang miyawa ka king ganaka. Tayu pu subukan, dinan yeng limus ing metung pulubi, kaybat yeng dininan, 10 lang pulubi ring lalapit na naman keka. Dodobli. Balu na pu ini ning Ginu. Lima mung tinape, pepakan na la ring maygit libung katau. Mag-multiply pu ing ganaka. Mag-multiply ing masanting a panlalawe karing aliwang tau. Pati ing pakalulu, pepatawaran ya mu ing metung makasalanan. Bandang tauli, buung bie ing binie na king krus para kekatamu ngan makasalanan. Pati ing pamandalo ning Birhen, mag-multiply. Ing pamandalo, pamagbisita, dapat metung mung oras. O kaya makaba na ing patingapun. Ing pamagbisita ning Birhen, megiyang 3 bulan. Inabayanan ne ing pinsan nang i Elizabeth, kanam na, no? 3 bulan, buri sabian, penayan ne anggang menganak ya at sinopan ne bayu ya minuli. Makanyan pu ing ganaka. Dodobli ya. Atin kang ating papalwal bayu ibat keng bulsa mu. E ka kagisanan. Nung ala na kang idagdag, idobli ne at dagdagan ne ning Dios ing ganaka at kayapan na para keka. Amen? Amen. Tauli pung kuwentu. Minsan pu mipapagbida la, mipapagmayabang la rening atlung nasyun. Magaling keng dili, ngara reng Russian. Ala kong sinabi, ngana ning Amerikano, makwalta keng dili. Lungub ya ing Intsik. Ala kong sinabi, pinakamarami kami, ngana makanyan. O sige, ngana, ba tang asubuk. Gawa ta metung bage, ngana. Okay, ngana ning Russian, gawa kung metung a paku, matibeng matibe, e ya apakli. So, minuli la, ginawa ya, kabalik da tutuking aldo, magdala yang paku, at ne katibe, e ye alagarian ngana, e ye man alaso, maski masikan a yapi, e ye pamukpuk, e ye mabaluktot yan, ngana makanyan. Sibukan de, siya piglagari ne ning Amerikano, mepakli lagari, sibukan ne siluban ning Intsik, e menanu. Matibe yan talaga. Kaybat ngana ning Amerikano, "Ala yang kwenta yan," ngana. "Bie ka na," kuana, "samasdan ke pa," ngana. Inuli ne. Tutuking aldo kabalik na, magdala yang karayum. Malating karayum. "Karayum ya mu," ngana ning Russia. Te me subukan ngana, e me apakli, e me abaluktot, e me alaso, maski makananu kasi kaning api, e, anggang nang gawan yu, e, ala kong agawa kanyan ngana. Sibukan de pin, pemukpuk de, pemaluktot de, ala, e de atagin itang karayum. Kaybat ngana ning China, "Ah, ala yan, mas magaling gagawin ko diyan, akin na yung karayum mo." Inuli ne. Kaybat kabalik na tutuking aldo, binye ne karela. Ya naman. Ing karayum, e ne man mibayu. O, ya naman ing gewa mu, ngara reng Amerikano, purasa kaya, e, meman in-improve, ngara makanyan. Ngana ning Intsik. Te elon king magnifying glass, ngana. Manakit kayu, ngana. Linawe de pin king magnifying glass itang malating karayum. Sinilip de makanyan. Ikit da pin ating bayu. Ing gewa na ning Intsik, tetakan neng made in China, ngana. Pero, okay. Dintang ya ing anghel ning Ginu. Nanu tang magaling-magaling yu, ngana makanyan, saguli, awala ke ing karayum yung matibeng yan, ngana. Bigsakan neng metung a truck a are, at e da ne ikit ing karayum. Ay, bigsakan nong metung truck a are, at mewala ya ing karayum. Gamakananu ya katibe. Ing aral pu, neng kai ing Dios, bagsakan na katamung dakal a dakal, daragul, daragdag a lugud na. At potang akit tamu, mangapamulala ta namu, at mangalgal tamu king kayapan na ning Dios. Uling alang makapagbayu, tune makapagbayu king tau. Ali sinturun, ali baril, ali puwersa. Ing tune makapagbayu king tau, ing matinding, dakal, e sasawang lugud ning Dios para kaya. Amen. Kaluguran kung kapatad, taimtim tang manaya king panyatang ning Ginu tang Jesucristo, king kabilugan tang pusu, aduan tamu ing keyang pakalulu. Nga tamung sumabi, Ginu, datang na ka, antimong tagapagligtas mi. Ulitan taya. Ginu, datang na ka, antimong talapagligtas mi. Para kareng kalili ring apostol, deng obispu at ding pari, miyabie karela ing upayang mamatawad kasalanan. Pagmalasakitan de sanang gampanan iting kasuyuan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na ka, antimong talapagligtas mi. Para kareng atyu king upaya, tagkilan no sana kaisipan, ban itaguyud da ing sablang mayap. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na ka, antimong talapagligtas mi. Para kareng sablang daralan kaligaligan, mikabus la sanang mitmung pakalulu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na ka, antimong talapagligtas mi. Para kekata ngan, dasnan na kata sanang magbante, para king keyang panyatang, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na ka, antimong talapagligtas mi. Iyabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-birthday, Ilani Mendoza, Cabrini Mendoza, Santiago Olandres, Tomas Angeles, Joy Clarizen Bisda, Eugenio Borlongan Jr., Nenita Tiongco. At para pu karing minyindi king kekatamung kandila ning Adviento, i Marilyn ampo i Cherry Rose Alfonso. At para pu king kapayapan nang Mang Lourdes Guanlao, para pu king host barangay ing San Agustin, at para kekatamu ngan pung makatipun ngeni keti, para karing sarili tang intention, para karing familia tamu, para karing dakal tang panalangin, manyawad karing kekatamung panalangin na bebasa nandin karing intention, tahimik talang idaun king Dios. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, ala kang buring mabating, nune bagkus pagnasan mong miligtas ding sablang tau. Balikdan mo sa ring panalangin ning kekang balayan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, manalig ke king kekang lugud, daralan mi la reting ain ban samba king altar mu. Kapamilatan na ning misteryu niting Eukaristia, linisan mu ke sana king grasya mu at gawan mu keng karapat-dapat magsilbi keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king kayang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud, at sidya ne at pisyag neng Juan a Talapaminyag anyang dinatang ne. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngamingan kakanta. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Benedictus, benedictus, qui venit in nomine Domini, benedictus, benedictus, qui venit in nomine Domini. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna, O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal. At buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ya ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut, ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding kekaming masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya, aleluya. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu anti king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan kekami ngan. At tipunan mu kami king pamisasanmetung kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Uling keka ing kayapan. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing Ing kapayapan lalakwan ku kekayu. Ing kanakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngan ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung paganaka para karing daratang a tauling aldo ning kekatamung novena. Magsadya tamu pung bagya, uling darakal ta pu kanyan, lalung-lalu na mag-24 na, Pasku na. So, ini pu ing paganakang pasibayu, ba pung maligwa ing pamaglub tamu. Please, please. Sulat yu no reng lagyu yu keng papil, address yu, pati petsa, abe yu na, ampong oras, nung 23 ning bengi, 23 ning ganing aldo, kaybat ing contact number yu, ban kanita babaldug na kayu mu bayu ko lungub, e na ko palista. Okay? Ba pung mabilis. Pakisabi pung mayap. Nung e yu agyung gawang sulat, lagyu keng papil, pwede ko pung muntang maranun keni, palista ko, pagawa ko king opisina karetang papil, o kaya pagawa ko kareng anak yu. Okay? So please pu, please, bang mabilis ing pamaglub tamu pu. Batang e milupung-lupung ketang gate, pakigawa nang sulat king lagyu yu, address, petsa, contact number, then babaldug na kami, minda lulub ta nang tambing. Okay? Kaybat deng pung keng gulut, deng luklukan tamu, angga la mu keni ngarap, e ta pu kasya reng keng gulut. So, nung e na ko magkasya keni, makidala na ko pung sarili yung luklukan. Okay? Makidala ko sarili yung luklukan. O kaya talakad ko pu kening gulut. Kaybat pu reng ating saken, pwede pung magparada king eskwela tamu, king elementary school. Misara ini keng 24, pati kening side, baka misara. So, deng magdalang saken, keta na mu pu king eskwela, kaybat maglakad na kayu mu papunta keni pisamban. Nung sumobra tamu pu keti pisamban, mibuklat ya ing basketball court, karin la pu reng aliwang tau. Okay? Pakisabi pu ini kareng katubale. Anggang ila igawa yung ID, baldug da na mu, sabian yu nu la pwede magpwestu, kanyan makanyan. Okay? Kaybat pu, kaybat, ini seryoso ya pu ini. Apapansin mi, apapansin ku, ating susumbung kanaku, neng kai lalako yu ring face shield yu. Nung buri yu pu lako ring face shield yu, lumual ko kening patsu. Lalung-lalu na reng EMDC, sumbung yu pu nung ala lang face shield ampong face mask. Importante la pu reni, kailangan la reni, bayu ko milub keng pisamban. E na buring sabian, kalub yu, lako yu na la. Okay? Yaku pu lalako ku la, uling malaut ku kekayu, pero nung tipa ku, susulud ku la rin. Okay? Nanu pa? Again, pasalamatan ta la pu reng migayus keng mic tamu, reng migayus keng luklukan, deng e gana-ganang mag-serve pu keti king pisamban. Bukas pu, kasi pu neng Pasku, bayu Pasku, bayu simbang bengi, dapat lulukluk kung para papangumpisal, oneng e ku na pu alugaran ita, pota mate ku nung lukluk ku pang papangumpisal, naku karakal. So, ing gawan tamu pu bukas, mamie ku pung general absolution. General absolution, ban kanita retang ating pamagkulang kekatamu, ating makikasalanan kekatamu, maging malinis tamu at tatanggap tayang Ginu ngening Pasku. So, bukas pu ita or keng tutuking aldo pu, karin ku mamie ing general absolution. At bukas pu reng host barangay deng San Juan Bautista. Ating idaun tamu pu abias. Balu ku pu, balu yu mangolekta keng abias, karing mialiwang kapitan, baing taung kapitan, kapitan dalaga, ampo karing mialiwang sponsors ing fiesta committee. Matula ku pung babalita kekayu, malapit ta neng ayabut ing maygit 500 kaban a abias. Ban kanita reni pung darake yu, miras la naman pu kekatamu. I-repack mi la, ban kanita, nasa da pu ring fiesta committee, balang bale keti Betis, e mu itamung sisimba. Balang bale, midinan, maski tsa titlu mung butil abias, ay, tsa 3 kilung abias, ampong mapilan de la ta pu. Ita pu ing kapagnasan da. Ban kanita itamu ngan, midinan tamu king grasya na ning Ginung Dios. Mibalik la rin pu kekayu rening offer yung areni. So, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. So, bukas pu, abias ing idaun tamu. Balu ku reng aliwang baryu, mangolekta la, magmisa ku karela ning kaya, kaya ku reng saku-sakung abias arapan da ring altar da. So, dakal a dakal pung salamat karela ngan. Okay, deta mu pu, at mayap a bengi, mayap a abak pu kekayu ngan, talakad ta pu para king tauling panalangin. E yu pu kakalinuan detang announcement ku, ne? Magdala nang papil makilagyu, magdalang luklukan, deng saken, iparada la king elementary school, at e yu lalako ring face shield yu ampong face mask. Salamat pu. At pasalamatan tala pu reng pulis na mamantabe kekatamu, anggang ngeni atyu la pu, dakal a salamat karela ngan. At para pu karing mialiwa tang intention, para karing kapagnasan tamu, para karing susuyuan tamu, para karing pangadi tamu, para karing familia tamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple at masakit tamung assignment ngening patingapun. Ing pisasabian pu keng homilya, dodobli, darakal, daragdag. So, ini pu ing simpleng assignment. Deng lalaki ning bale, deng pengari yung lalaki, doblian yu ring budget babie yu karing asawa yu ngening patingapun. Okay? Kaybat deng anak yu anggang ala nong klasi, dinan yu pa rin bakal ngening aldong aiti. Okay? E la ta bisa ring pengari? Okay. Sita mu pu. Salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu, salamat pu king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Lukluk la pa mu pu reng kilub tennis court, deng king kilwal ila pang mumunang lumual. E ta pu siksikan pamaglual, milual tangan pu. E ko pu dikit-dikit pamaglual. Sige pu. Masayang abak pu kekayu ngan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu, king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi.